Ya estamos aquí, amigos, en Santa Rosa Plan de Ayala. La mentada es el Bordo La Purísima, que se llama así. El mentado Bordo La Purísima. ¿Qué tal, amigos? ¿Cómo ven el espacio? Si no se ve bien chingón todo esto. Allá atrás se alcanza a ver que hay demasiados patos, demasiada fauna. Está precioso el lugar. Los invito a venir a visitar con su familia, a que chequen esos hermosos paisajes. Aquí yo estoy haciendo una fogatita. Que se tardezca un poquito más, la voy a prender para que la vean cómo se ve. Ojalá y a la noche se ve aquí espectacular, se vea el reflejo así igual, pero de noche. Ojalá y se vea hermoso.